Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, January ha pa 21 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 19. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, shu nawˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve k'o, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh te hk'awꞈ tuˬ awˬ pon teh taˍ piˇ-oˆ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, K'awꞈ te hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ ve kanˉ yoˬ. Ngaˬ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha te hk'awꞈ piˇ. Yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve yehˬ k'a teˇ nyi maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ paˉ awˬ ve yehˬ kaꞈ hko cawˬ ve, chaw paˉ ve yehˬ kaꞈ hko cawˬ ve, oˇ paˉ teˇ yehˬ chi awˬ teˇ nyi htaˇ gaˬ leh vaˇ ti la ve, hk'aˬ hk'e k'o ca ti la leh k'o, awˬ meꞈ awˬ tcuhˉ kaꞈ tehꞈ ma ca ti la ve. Chi pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ, Ngaˬ pa ngaˬ pa oˇ paˉ nyi oˇ paˉ teˇ yehˬ vaˇ ti ve kaꞈ awˬ tcuhˉ kaꞈ ceh ti la ve. Chi pa taw, awˬ cehˬ vaˇ cehˬ uiˍ la laˇ k'o maˇ hpehꞈ la hehˉ k'oˆ ve, awˬ pa chi awˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, Taˇ k'oˆ a yaꞈ piˇ, yawˇ hk'aw yawˇ paˉ awˬ yawˇ ti yawˇ hk'aw teˇ gaˇ hk'e te piˇ k'oˆ piˇ ve. K'awꞈ nawˉ vaˇ cehˬ chi uiˍ la ve teˇ yanˇ, vaˇ hpaꞈ teˇ hpaˍ chaw paˉ k'a ci la ve nyi, ngaˬ pa vaˇ hpaꞈ teˇ hpaˍ k'a ci la hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Shi tuˉ baˬ ve ceh yaꞈ taˇ k'oˆ a k'oˆ ve k'oˆ k'o, yawˇ g'a maˇ cawehˇ la k'oˆ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh vaˇ hpfuh k'awꞈ hpehꞈ la leh, vaˇ hpfuh chi awˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, oˇ k'o awˬ tu k'awꞈ tu tawˆ la ve, awˬ tu chi awˬ chaw paˉ teˇ hkuˇ loꞈ la awˬ naˉ, awˬ cehˬ loꞈ vaˇ hpfuh hpehꞈ la leh, vaˇ tuˬ awˇ caˇ te ve teˇ yanˇ, taˇ awˇ caˇ oˇ paˉ ca k'oˆ piˇ sheˍ, shu ve vaˇ hpfuh leh k'oˆ ve. Vaˇ hpfuh chaw paˉ loꞈ la ve ngaˬ hui awˇ caˇ mehˍ k'oˆ ve, htoꞈ ma te awˇ caˇ-oˬ. Ngaˬ te ve vaˇ hpfuh nawˬ hui a vaˇ tuˬ caˇ gaˇ k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ awˇ caˇ k'oˆ ve. Hk'e te leh, vaˇ hpfuh chi shaˍ teˇ shaˍ uiˍ la k'o, yawˇ hui ko ve kaꞈ, vaˇ hpfuh a ca ko la k'o, yawˇ paˉ ve miˬguiˬ htaꞈ k'awꞈ paˇ k'ai-o ceˇ. Ngaˬ pa awˬ te te k'o, chaw paˉ miˬguiˬ htaꞈ paˇ k'ai-o mehˍ k'oˆ ve, oˇ paˉ yawˇ hui chi vaˇ hpfuh chi htu baˬ cawˇ ve ca k'oˆ piˇ cawˇ k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Taˇ k'oˆ, oˇ paˉ ve teˇ yehˬ nyi ma maˇ daꞈ deˇ la k'oˆ ve. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh, oˇ paˉ teˇ yehˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ vaˇ chi htaꞈ htu ve teˇ yanˇ htaˇ vaˇ shawˆ ve yoˬ. Vaˇ shawˆ ve chi ve htaꞈ yawˇ a yiˇ maˇ teh leh naˆ tsuhˇ hk'a leh maˇ gu ve pa taw, oˇ ve chi k'awꞈ behˬ la leh, k'awꞈ behˬ la leh, vaˇ shaˉ k'awꞈ loꞈ e leh k'awꞈ hpoꞈ la leh awˬ hk'a leh, awˬ leh meuˇ gaˬ leh suh ve yoˬ le. Suh ve yoˬ. Oˇ hk'e te suh ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tuˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, a htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'oˆ k'o, yawˇ awˬ pa zuhꞈ maˆ tiˉ piˇ laˇ ve k'oˆ ma, yawˇ vaˇ hpfuh hk'aw tiˉ hawˉ tiˍ laˇ ve k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'o, vaˇ hpfuh htu baˬ ve ceh tiˉ yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh, chaw paˉ awˬ loꞈ la ve vaˇ hpfuh kaꞈ htu baˬ, oˇ paˉ yuˬ tiˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ tcuhˉ kaꞈ vaˇ hpfuh chi htu baˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ pa chi kaꞈ k'awꞈ poˬ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'aw lo vaˇ hpfuh htaꞈ ti leh awˬ hk'a leh, vaˇ hpfuh shu ve hko kaꞈ loꞈ e kaꞈ yawˇ ve tiˉ shawˍ chehˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve aꞈ kehˉ, shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ kaꞈ yehˬ tcuhˉ k'aw a ve chi a, yehˬ hkui maˇ g'a bvuhꞈ daꞈ tuˬ, maˇ g'a yaꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi a htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Yeunˇ hkanˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, shiˍ g'aw k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ 12 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve naˉ, k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ ve G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ k'oˆ ve chi pa taw, shu nawˬ hui htaꞈ haiˬ ve te laˇ kaꞈ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ taˍ iˉ chehˇ a. Awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ law le. Shu ve hko awˬ hk'aw lo, shu ve miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh shu awˬ pon maˇ dawˇ nyi nyi, yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi leh, vaˇ hpfuh te paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, vaˇ shawˆ ve awˬ hk'aw ceh, vaˇ awˬ tawˍ ma vaˇ awˬ shaˉ k'awꞈ geh leh k'awꞈ suh k'ai ve, chaw paˉ teˇ yehˬ teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ hk'aw yawˇ, yawˇ bon yawˇ hk'e pfuhˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ k'awꞈ te hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, suh ve chaw teˇ hpaˍ ve co ha chi maˇ poˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ, nyi nyi k'o Liꞈ hpu hk'aw te hk'awꞈ ve teˇ hpaˍ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 34 ka naˉ 25 leh 27 awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ ve, Yaˍkoˆ yaˇ paˍ tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ, awˬ yaˇ miˇ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve Diˉnaˆ k'oˆ ve chaw awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ ve. Chi pa taw leh, htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve yaˇ htaˇ Haˍmawˍ, uˉ peunˍ ve Haˍmawˍ ve yaˇ paˍ Sheˍhkeˍ meh ve chaw Diˉnaˆ htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ aꞈ nyiˉ behˇ sheˍ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ ca na heuˆ la ve le. Maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw heuˆ tcuh maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui hk'e le heuˆ gaˇ k'o nawˬ hui awˬ guiˬ meuˇ g'a shuˍ ve k'oˆ leh, teˇ venˇ venˇ hk'a peuˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ awˬ guiˬ meuˇ shuˍ tcuh ve, awˬ guiˬ meuˇ shuˍ leh naˬ jaˇ chehˇ ve nyiˇ shehˆ nyi awˬ hk'aw lo, Yaˍkoˆ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve Suˉmonˍ leh Leˍviˆ chi aˉ htaw taˆ e leh hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ nyi ma chi hk'e ca te la ve k'awꞈ te hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyiˇ Saˍmo eˍ liꞈ ka naˉ ve 13 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Daˍviˆ ve yaˇ miˇ Taˍmaˍ htaꞈ Daˍviˆ ve yaˇ paˍ Aˍmaˍnoˍ chi awˬ hk'aw leh nyiˉ behˇ piˇ ve pa taw, Taˍmaˍ ve awˬ viˉ paˍ Aˍbaˇshaˍloˍ chi hk'a dehꞈ chaˆ keu leh maˇ ponˬ piˇ leh Aˍmaˍnoˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve te hk'awꞈ ve htaꞈ te taˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ hpawˇ lo k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ bon yawˇ geh lo maˇ cawˬ taˉ lawˬ. Chi pa taw maˇ g'a te hk'awꞈ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ ve k'oˆ tehꞈ k'o, G'uiˬsha chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ maˇ g'a te hk'awꞈ tuˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ ve 45 awˬ hk'aw lo Iˉsawˇ Aˍbeˍlaˆ htaꞈ tiˇ pehˍ ve, Kaˍiˉnaˆ htaꞈ tiˇ pehˍ ve chaw suhˍ pun g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Kaˍiˉnaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, awˬ hk'aw Laˍmehˆ yoˬ law k'o kaꞈ, chaw htaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tiˇ pehˍ pa taw, yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve Kaˍiˉnaˆ suhˍ pun g'a hkanˍ k'o, yawˇ htaꞈ suhˍ chi suhˍ pun g'a hkanˍ piˇ k'oˆ ve, chi hk'e k'oˆ taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ shu ngaˬ hui htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ ve, shu ngaˬ hui htaꞈ haiˬ ve te laˇ ve, g'a hkanˍ k'o ngaˬ hui taꞈ iˉ hkanˍ chehˇ a laˇ? Hk'aˬ hk'e te tuˬ le? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui tawˍ daꞈ tuˬ loˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o te luˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ te laˇ ve, maˇ cawˇ cawehˇ te laˇ ve chaw teˇ hpaˍ te laˇ ve g'a hkanˍ g'a hkanˍ hkanˍ te chi maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o nawˬ maˇ te hk'awꞈ tuˬ loˍ, yawˇ hk'aw yawˇ k'ai ve yoˬ naˉ. Yehˬ tcuhˉ k'o, yehˬ tcuhˉ k'o a k'o vaˇ ca ti keu la leh shu htaꞈ te shoˍ shaꞈ ve chaw htaꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ maˇ loˍ le. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ awˬ hpfuhˇ yawˇ yuˬ k'ai ve yoˬ le. Yawˇ te baˆ yawˇ pfuhˇ k'ai ve yoˬ le. Vaˇ pfuhˇ ti ve pa taw vaˇ shawˆ leh awˬ tawꞈ ma geh leh yawˇ suh ve k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ naˉ. G'uiˬsha kaꞈ haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ piˇ tuˬ ve awˬ lawn Chiˇ mvuh liꞈ 37 awˬ tehˉ 12 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ co co g'a chehˇ tuˬ maˇ heˆ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o G'uiˬsha te luˬ piˇ tuˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, maˇ hkawˇ cawˬ ve ခွေးရူးကောင်းစား တမုန်းတဲ့ hpuiˇ g'uˇ teˇ hpaˍ daꞈ ve k'o chaw teˇ sha g'uˇ k'oˆ ve, mawˇ mawˇ maˇ hkanˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ, hpuiˇ awˬ g'uˇ a laˇ k'o leh yawˇ teˇ sha g'uˇ gaˬ k'o yawˇ suh ve teˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ daꞈ ve awˬ bon g'a ve k'o, chaw mawˇ mawˇ maˇ hkanˍ. Teˇ tawˇ gaˬ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw haiˬ ve htaꞈ awˬ haiˬ maˇ g'a te hk'awꞈ, G'uiˬsha te hk'awꞈ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ nawˬ g'a law ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ k'o, jaw k'ai puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Laˇ caˬ shiˉ awˬ pa awˬ yanˇ laˬ chehˇ ve yaꞈ k'aw hpuiˇ g'uˇ teˇ hkeh g'a mawˬ ve pa taw, haˆ hpaw vaꞈ sheˍ ve k'o, laˇ caˬ shiˉ ehˉ chi awˬ pa k'o, po htoˇ nawˬ meh, heh puiˉ hk'aw jawˇmawˇ lonˉ, to nu sha jawˇmawˇ lonˉ te g'aꞈ chi hk'e hpuiˇ g'uˇ kaꞈ kawˆ ve law le tehꞈ k'oˆ piˇ ve oˇ htaˇ awˬ pa k'oˆ piˇ ve, hpuiˇ g'uˇ awˬ nawˬ ca cheꞈ leh hpuiˇ g'uˇ aꞈ g'aˇ ve pa taw nawˬ aˬ htoꞈ ma awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la tuˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a tuˬ le. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o hpuiˇ g'uˇ cheꞈ laˇ k'o nawˬ naˬ ceh teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ peuˬ e tuˬ ve pa taw jaw ve awˬ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ shu haiˬ ve te laˇ k'o kaꞈ awˬ haiˬ te hk'awꞈ tuˬ dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, jaw g'a k'o jaw g'a leh taꞈ iˉ chehˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha te hk'awꞈ piˇ, G'uiˬsha hk'aw te piˇ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ te k'oˆ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ lawˬ tehꞈ te hk'awꞈ gaˇ k'o, awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ, daꞈ ve ceh tiˉ te hk'awꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ ve, Roˉmaꞈ liꞈ 12:21 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, awˬ haiˬ te laˇ k'o awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ, nawˬ te hk'awꞈ gaˇ laˇ te hk'awꞈ gaˇ k'o, awˬ haiˬ taˇ te, daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ te piˇ-oˆ k'oˆ ve. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve, yehˬ tcuhˉ k'aw haˍ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ oˇ paˉ teˇ yehˬ awˬ shaˍ g'aꞈ paˍ pa taw shaˍ g'aꞈ hpuiˇ hu ve, cawˬ paˉ teˇ yehˬ chi awˬ hk'aw leh g'aˆ hu caˇ hpehꞈ hpehꞈ pa taw g'aˆ hu ve, a pehˍ ehˉ hu ve, pa taˇ ehˉ teˇ hpaˍ hu ve. Chi pa taw cawˬ paˉ hu caˇ ve chi pa taˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw uiˍ a paw a laˇ k'o, oˇ paˉ shaˍ g'aꞈ hpuiˇ chaw pa taˇ ehˉ mawˬ chi ve a teˇ cheꞈ caˇ laˇ ve, nawˬ hpuiˇ chi cheꞈ caˇ laˇ ve a ciˉ hpeh tiˍ laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ te. Oˇ hk'aˆ hk'awꞈ hk'aˆ sheh ca k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na maˇ g'a. Te tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ le. Yaꞈ daꞈ hk'aˇ teˇ cawˬ chi pa taw oˇ paˉ ve shaˍ g'aꞈ hpuiˇ hu a ve awˬ shehˍ hpaˇ yaˇ ehˉ paw nyi cawˬ la htaˇ, cawˬ paˉ pa taˇ ehˉ paw la ve, pa taˇ ehˉ awˬ yehˉ ca piˇ ve, nyiˇ hkeh shehˆ hkeh ca piˇ ve, yaˇ ehˉ kaꞈ pa taˇ ehˉ haꞈ jaˇ hk'a leh hu a ve, haꞈ shaˉ ve, teˇ nyi gaˬ leh hpuiˇ tawˆ leh hpuiˇ cheꞈ caˇ ve, yaˇ hawˍ ve g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˍ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ chi kaꞈ a loˉ hpuiˇ chi ngaˬ yaˇ hu a ve pa taˇ ehˉ kaꞈ cheꞈ caˇ laˇ ve k'oˆ leh, aˉ hkeh hpeh leh hkawˆ te haw sheˍ ve. Oˇ yehˬ paˇ ve teˇ yehˬ g'a hkanˍ ve k'o yawˇ a yiˇ maˇ te. Yawˇ yaˇ g'a hkanˍ ve k'o yawˇ a yiˇ te leh hpuiˇ aꞈ hpeh te leh hkawˆ te haw sheˍ ve. Yaꞈ pa taw oˇ paˉ teˇ yehˬ kaꞈ oˇ paˉ ve shaˍ g'aꞈ hpuiˇ yawˇ hui pa taˇ ehˉ ca cheꞈ la ve yawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ hpeh haw k'ai-oˬ. Yaꞈ pa taw daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ k'oˆ ve chi awˬ shu ngaˬ hui htaꞈ maˇ daꞈ ve haiˬ ve te laˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ ve taˇ dawˇ nyi. Daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ daꞈ ve chi yawˇ hk'aw yawˇ mehˉ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw shu ngaˬ hui htaꞈ awˬ haiˬ te laˇ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ te piˇ g'a piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Te hk'awꞈ ve chi G'uiˬsha ve kanˉ hpehꞈ pa taw nawˬ te hk'awꞈ a k'o, nawˬ geh lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ te hk'awꞈ aˉ ve awˬ ta nawˬ geh teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Nawˬ kaꞈ shu k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw te hk'awꞈ ve awˬ caˆ cheˆ e tuˬ awˬ pon nawˬ taˇ te hk'awꞈ, G'uiˬsha te hk'awꞈ piˇ le. Nawˬ hk'aˬ leh te gaˇ k'o, daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ ve chaw hpehꞈ k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hpawˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha shaˉ laˇ ve hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ ve awˬ nyi suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ na ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui te hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ te leh daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chehˇ yeˬ hpehꞈ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ tiˉ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui coˇ caˇ leh maˇ g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw piˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma loˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la maˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Aˬ poˍ a pi k'o, chaw mawˇ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chehˇ cawˬ sha ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve awˬ bon, yaꞈ nyi hk'a biˇ gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ bon g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ kuiˬ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la leh daꞈ ve awˬ bon g'a ve, venˇbaˆ beˬ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaˇ hu duˬ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'oˆ lo cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi htawˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui geh biˇ la ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ hui laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.